Empèyan bâk abit ta' andi' ana', sampè' sampèyan nèka dâlla putus asa. Jhâ' putus asa. Laonan. Jhâ' dhing-ngèdhingngaghi bhântan orèng. Bhântan orèng kadhâng bujur-obur. Apa ma' èkabhânta dâ' iyâ? Ella, ta' osa dhing-ngèdhingngaghi. Ta' bisa, jhâ'. Potonganna binèna bâ'na dhu, Dek. Apa? Adhu, dhu mèkkèr potongan mon la kadhung èberri'na. Pènta ka Allah, laonan. Jhâ' ru-kaburu. Èberri' kèya ghu-lagghu'. Makè ollè ngala'. Ta' ollè. Mon ollè ngala' bân didik ana'. Andi' ana', kè ollè ngala', èdidik ongghu, èpasakola ongghu, èpamondhuk ongghu, èajhâri akhlak ongghu. Pas bhâghus. Apa ta' hebat jârèya? Wah, ini ndak punya ikatan darah. Iya, memang ndak bisa punya ikatan darah. Tapi dia anak. Anak apa? Anak sebab kèng karena kaèstowan. Bâ' ollè ghânjhârân. Ya, jhâ' rèng morok santrè polè ghânjhârân, apa polè jârèya, kè? Dan dzurriyyah ada dua, kan? Ada dzurriyyah bin nasab, ada dzurriyyah bis sabab. Dzurriyyah bin nasab karena ada ikatan darah, dzurriyyah bis sabab karena ada sebab kaèstowan. Nga' yatim mangkèn bhâi kala bân empèyan ka ana'. Di-budina ana'na dididik bân sampèyan. Makè ta' ènyamaè ana'na empèyan, dididik terros sè yatim nè. Dididik, èbiayaè, èpasakola, èpamondhuk. Nèka ghu-lagghu' mon alako kabhâghusân, pagghun terkirim ka sampèyan. Ma' dhâddhi abiaya, Pa', Bu'. Jhâ' rèng noduwaghi kabhâghusân bhâi. Pas orèng sè ngèdhingngaghi pas alako ka kabhâghusân, sè noduwaghi ollè ghânjhârân.